Chai, my people, trouble in paradise. IG on fire as Yul Edochie don publicly come out today take apologize on all his wrongings to our legit Queen May Edochie. My people, tori don wear agbada. Make una come see Oga Yul Edochie tears dey roll. Knee dey waka for ground like say na small pikin dey crawl. Wahala be like man wey e call himself Odogwu. Odogwu no fit stand the shame and heat again. Odogwu no fit stand the shame and heat again. Dey see e wife wey e reject dey being blessed on a daily basis. Hey, wey we all see the way Yul Edochie take neglect our beautiful Queen May Edochie when e take carry this Olosho Judy Austin dey rub face. Hey, hey, as the matter dey fekede shilele today, my people, e say that who laugh last na laugh best. At the end of the tunnel, there is always light. Olosho Judy Austin, the Iyamomo one of all universe, when e dey marry two husband at the same time we do bride price. Hey, hey, Kayamata don fail. Abi na your juju master na wrong? Abi juju man don be RIP? Na which one happen for inside? Because e say when the grace of God supersede, my people, you dey see yourself dey do those things wey you no fit do before. Wetin be the lesson wey you learn for inside this mass post? No be just to hear say Yul Edochie and the beautiful wife May Edochie get clash. No be for you to just hear say Yul Edochie use another 10 to 12 years for inside the 17 years marriage take do kerewa behind the wife closed door. Hey, wey, na wetin you learn? Wetin be your learning wey you take for inside this their matter? E say right now, so my people, the stone the builder rejected, e turn to be the king cornerstone. Na the builder come by himself, kneel down dey beg again say, "Madam, give me shovel." May Edochie hold the shovel, e hold the granite. Only one still hold the helper. Only one hold everything to build mansion, build an empire. Like, guys, this man, you need to know now. Judy Austin, since when Yul Edochie enter e life, e no get anything wey e enter e life join am. There was nothing like plus than shame, disgrace, humiliation, insult, agony, all throughout. And e dey come out dey let the online in-laws know say Judy Austin has been a blessing to him. Hey, hey, blessing when you no dey get endorsement, blessing when you no dey progress, you no dey go front. That one na blessing be that. Abi na for the spiritual realm, na una for dey bless. Because na this physical realm, na we all dey see our May Edochie's blessings. Like, her blessing are uncountable. Na inside she come carry bag, she bebe fall out of the Naija, she go suburb for inside obodo oyibo UK. My people, today, after all center done, close to Judy Austin's birthday, come this 31st of watch night, New Year day. Hey, hey. Na Judy Austin say e take escape from im mama womb, enter this world wey we dey so. When dem take carry am come, make e come dey snatch people husband. E shock una abi? As e don run come out like this, kitty kitty, run come out kata kata, my country people. Judy Austin dey prepare how e wan take celebrate this im birthday. Yul Edochie dey run how e wan take beg im beautiful wife back to home. Hey, hey, no be say May comot for the house, but she dey there, her heart don run out. After all those pains, after everything wey Yul Edochie don do to this woman, na her heart don run tey tey, e don skip comot for the house. Yul Edochie come dey imagine which kind grace this woman carry, which kind Baba God this woman dey serve. Yeah, those are 24 years inner tears of prayer. Baba God begin dey answer her in the open. My country people, we all don wait, we don see countless times wey we dey wait. Even Oga Yul Edochie papa come let us know the other day say Judy Austin enter into the family. Say because Yul Edochie get right to marry as many as he want, in as much as say he marry one wife. Wahala for Oga when he wan marry 500 wives and 300 concubines. E never reach daybreak, e don disappoint e papa, e disappoint Judy Austin. As we speak, my country people, for inside IG, they don let us know say Judy Austin, they don rush am go hospital. Oh, hey, hey. E say e don finish. Yul Edochie don give him disgrace because e think say na the way Yul Edochie dey give him all those power dey match our May Edochie head. Na that one e take win am. If a man can disappoint 17 years marriage, 24 years courtship with four amazing beautiful children, a girl and three amazing sons, na you fit say na only wey come get only one, I no go fit dump. You suppose know say Yul Edochie na snake wey no get the side wey e face. According to Yul Edochie today, when e carry enter media, everywhere dey hot, cha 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 cha, body dey catch me, like body dey sweet me like the day wey person mama dey cook Christmas chicken fried rice. Hey wey, oh yeah, na make we read wetin Yul Edochie carry enter the media as e take come apologize publicly for the last time, say ah ah, if e no beg wetin e gain. Hey wey, and e wrote, "To my dear wife, Queen May Yul Edochie, I acknowledge that I hurt you deeply and I have apologized to you countless times. I take the blame for my actions. I agree with you that polygamy shouldn't be forced on anyone. You never bargained for it from the beginning, neither do I. But I guess life happens. You already know the whole story. I didn't do it to disrespect you. I didn't do it to replace you, nor because I do not love you anymore. No, I have always loved you and always will I. I have been a good husband and a wonderful father. I have supported all your hustle from day one. I have been an extremely father to our children till date, making sure they lack nothing and always there for them, for everyone. Out of 100, I have done 99 things right. Hating me because of one thing isn't the best. Nobody is perfect. I am not. You are not. Nobody is except God. I assure you that nobody is trying to take your place. I have apologized to you countless times sincerely." Hey, hey, my people, na Yul Edochie dey talk, so you don say person come, oh, Jesus, yeah. And e continue, "From my heart, I am sorry. I have always loved you and I will always love you. Yoma, we can live peacefully, happily again with MOG love." Oh my God. Body don dey soft. Everywhere clear. Judy Austin Nwadike. Judy Austin, how market? Kayamata don fail o. You see am say as you do gbagba reach, as you do kitikiti reach, e dey let you know now say nobody go fit take the space of May Edochie for im heart. E say the man know who e love. Nobody fit take the space of May Edochie in his heart. Nobody can take her position in her marriage. Chai, Judy Austin, you be think say life don finish. Life no work that way, darling. You match our May, you dey match her, you dey suppress her, you dey suppress her, you dey use Yul Edochie dey maltreat the wife. E dey look you like mumu, e look you like say you no know wetin you dey do. My people, make una fair hear, una remember day before yesterday when Yul Edochie come out come let us know say he marry Judy, he get dey into polygamy because he want make his son outside get identity. Like, guys, if una see the woto woto, gbas gbos wey dem give Yul Edochie for comment section as dem blast Judy Austin, oh my God, say true. So this man no marry you for love. Let me say the kayamata really don fade. This man no use love marry you. He marry you because of say pikin don join the both of you together. Maybe na man wey e determine say he no wan make any part of the children e blood dey for outside. My country people, tori don wear agbada, and as the agbada don catch fire for social media, as e dey hot, na so we dey bring am, my people. Body dey sweet me. Team May oyoyo, Team May Sobobo gang, Team May women supporting women, and our amiable May, high five. Everybody all over the world wey don support this beautiful angel, May Edochie, endlessly. May God really richly bless everybody one way or the other, because e say the stone the builder rejected just turn to be the king cornerstone. Yul Edochie, after all the gbagba say na him be the Odogun, after all the gigigigi wey Judy Austin dey claim wife of Ijele for social media, to the extent e customize Ijele as cap, Yul Edochie don come tell you say you no get space when e near where him wife dey. Him wife's position remain intact. Nobody dey fit snatch that position. Chai, my people, my body dey happy. Those women wey e sabi dey snatch people husband, make una use Yul Edochie and Judy Austin take learn, because the market e no clear, the thing no funny. Upon all how Judy Austin do like say na only she be the wife wey Yul Edochie get, like say e don even divorce before she enter. You see the way e take give you the highest disgrace, tell you say you be nothing when it comes to she, when it comes to him and the wife, him remember where they started from. Congratulations to our beautiful royal dynamic legit Queen May Yul Edochie with full chest. Yes, so if you are part of our team May, oh yeah, na Sobobo gang, give us hailing na, support our girl. Just shout Jesus, say congratulations, shout team May, shout oyoyo, which one you fit shout. So guys, thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, the Boss Lady Gist TV, aka the Boss Lady TV. Keep supporting your girl by sharing this video and let it go wide. See you all on our next post, and bye bye.